Ya Allah, pabâliyaghi abdhina kaulâ cè' tako'en kaangghuy ngètè panèka. Pabâliyaghi dâ' ka dhunnya, ya Allah. Kaulâ pas ngalakonana asholat, ngalakonaghi ka'dinto zakat, bhânto-bhânto dhân kaulâ ngalakonè kaparduwan-kaparduwan sè dhâri ajunan. Kalabân èngghi ka'dinto cem-macem orèng-orèng sè ta' iman panèka, kalabân raut wajana ca'èpon èngghi ka'dinto kalabân messu, otabâ èngghi ka'dinto kalabân merengngo tor jhughân salaènèpon. Kalabân è dhâlem bâdâna untuk malintasin sirat ghâpanèka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Amma ba'du. Hadratul mukarramin, para alim ulama sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, anggota remaja, anggota jamaah dzikiran malem Sennènan sè bhâdhân kaulâ jhughân hormatin. Sahibul hajah, Ka' Talib sakaluwarga sè bhâdhân kaulâ cinta sayangi. Syukur alhamdulillah, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ samè mojhi syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ è malem mangkèn èkaressa'aghi dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy aghi-pangghi bisa bersilaturahim dalam rangka èngghi ka'dinto jamiah dzikiran malem Sennènan sè ampon ètetteppaghi sabbhân-sabbhân malem Sennèn. Moghâ-moghâ kalabân bâdâna pangajiyânna bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, hadirra bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, samoghâ teppa' dâ' ka hadirra sè kacatet kalabân amal sholeh, tor moghâ-moghâ katarèma mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Shalawatullah wa salamuhu, moghâ-moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melimpah curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Nabi Muhammad abhâkta bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ dhâri alam kabudhuwân èbhâkta dâ' ka èlmo pangataowan, dhâri alam jahiliyah èbhâkta dâ' ka Islamiyah, yakni èngghi ka'dinto bâdâna aghâma Islam. Kalabân bâdâna kautusan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè ampon nyambi aghâma Islam, sè ampon èridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, otabâ aghâma sè èridhoi oleh Allah, èngghi ka'dinto aghâma Islam sè malalui èngghi ka'dinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tor sè katello kalèna, ta' loppa bhâdhân kaulâ bânnya' mator sakalangkong dâ' ka Sohibul Hajah, Ka' Talib sakaluwarga, sampon seddhi kaangghuy nyèyappaghi è dhâlem pon-saponapan persiapan, bhâghus aropa'aghi tempat ra'-tèra' tor jhughân pangeras suara, tor jhughân salaènèpon. Samoghâ ponapa sè ampon èsapa'aghi dhâri tuan rumah, moghâ-moghâ kacatet sebagai amal sholihah. Tor moghâ-moghâ katarèma mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin anggota Jam'iyah Pikiran malem Sennènan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Saka'dimma bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ampon lastarè ngamallaghi dzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, otabâ èngghi ka'dinto sè aropa'aghi enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè malalui pangaosan tasbih dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâlem artèyan bhâdhân kaulâ ampon amahasoccèyaghi dâ' ka Allah Sè Maha Agung. Kalabân bâdâna tasbih panèka, otabâ dzikir bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, èngghi ka'dinto ampon lakar sè segghut èterrangngaghi, jhâ' sanyatana tasbih panèka aropa'aghi amalan-amalan sè èkaleburi, sè èkasennengngè oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karana èngghi ka'dinto dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wa sabbihuhu bukratan wa asila." Hi, enga' orèng bânnya' sè padâ iman, iman dâ' ka Allah, iman dâ' ka Rasulullah. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha, padâ enga' dhibi' kabbhi dâ' ka Allah, dzikran katsira, kalabân enga' sè bânnya'. Bhâdhân kaulâ èngghi ka'dinto kaangghuy enga' dâ' ka Allah malalui kalimat thayyibah panèka, ta' èbâtessè, otabâ èngghi ka'dinto ta' ètantowaghi è ka'dimma tempat, otabâ ta' ètantowaghi è sèttong tempat. Bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, aghi-lèngghi kadhibi', aghi-lèngghi sacara jam'iyah, jhughân èngghi ka'dinto terutama salastarèna sholat bhâdhân kaulâ ampon dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, èngghi ka'dinto subhanallah aropa'aghi 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Anèka tamaso' bhâdhân kaulâ dzikran katsira. Panèka enga' kalabân enga' sè bânnya' dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sabbihu, bân padâ atasbih sabâbân kabbhi, bukratan, èngghi ka'dinto è bâjâ ghu-lagghu, wa asila, tor jhughân è bâjâ lem-malem. Panèka èngghi ka'dinto sabâgiyân sè anerrangngaghi sè sanyatana èngghi ka'dinto tasbih panèka aropa'aghi papakon dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor bhâdhân kaulâ mahasoccèyaghi dâ' ka Allah Sè Maha Agung. Tor bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, sabagai hamba Allah manossa, tamaso' èngghi ka'dinto ampon sapatotta, tamaso' hamba Allah èpakon mabânnya' adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para malaèkat pun jhughân èngghi ka'dinto atasbih dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wal malaikatu wa tasbihu bihamdi, wastaghfirullah fil ardi, wastaghfirullah fil ardi." Tamaso' èngghi ka'dinto para malaèkat panèka yusabbihu wa bihamdihi. Tamaso' èngghi ka'dinto padâ mahasoccèyaghi dâ' ka ajunan Allah, tor mojhi dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wastaghfiru fil ardi," bân padâ nyo'onnaghi saporana dâ' ka orèng-orèng sè padâ iman, dâ' ka orèng-orèng sè padâ maca tasbih dâ' ka Allah, fil ardi, èngghi ka'dinto sè bâdâ è bhumè. Anèka para malaèkat. Ongghu-ongghu para malaèkat nèka cè' bellâssa dâ' ka hamba Allah, èngghi ka'dinto dâ' ka orèng-orèng mukmin. Anèka salalu nyo'onnaghi sapora dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor jhughân èngghi ka'dinto bhumè, langngè' jhughân padâ atasbih dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anèka è dhâlem bâdâna amahasoccèaghi dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân èngghi ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ è dhâlem lafal subhanallah wa bihamdihi panèka. Dhâbuna Rasulullah, dhâmmang manabi èmaos è dhâlem bâdâna ècolo' bhâdhân kaulâ otabâ lisanna bhâdhân kaulâ, artèna ta' berrâ', ta' osa ngangghuy modal bânnya', otabâ èngghi ka'dinto ghâmpang kaangghuy èmaos. Sè ka'dimma dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kalimatani khafifatani fil lisan, wa tsaqilatani fil mizan, habibatani ilar Rahman." Termasuk dua kalimat panèka, manabi èmaos bil lisan, èngghi ka'dinto kalabân lisan, habibatani, èngghi ka'dinto aropa'aghin dhâmmang. Dhâmmang èngghi ka'dinto ta' malarat, tor jhughân èngghi ka'dinto ta' osa amodal-modal bânnya'. Namong èngghi ka'dinto pahalana rajâ. Tsaqilatani fil mizan, termasuk èngghi ka'dinto aberrâ'âghin è dhâlem bâdâna tèmbhângan. Habibatani ilar Rahman, jhughân èngghi ka'dinto èkalèbhurin dhâri Maha Ar-Rahman, èngghi ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk tsaqilatani fil mizan, panèka termasuk aberrâ'âghin è dhâlem bâdâna tèmbhânganna amal bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, ghu-lagghu' tèng ampon dâpa' dâ' alam akhèrat. Karana bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ mangalamin è dhâlem bâdâna alam akhèrat panèka aropa'aghin mizan. Jhughân èngghi ka'dinto sirat. Jhughân termasuk èngghi ka'dinto aropa'aghin hisab. Termasuk èngghi ka'dinto pangadilan. Panèka termasuk ampon ta' bhunten polè è dhâlem hal ghâpanèka. Mangkana kaangghuy aberrâ'âghin dâ' ka mizan, dâ' ka tèmbhângan amal. Dhâbuna Rasulullah èngghi ka'dinto bhâdhân kaulâ èpakon mabânnya' dâ' ka tasbih, amahasoccèaghin dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka karana è dhâlem tèmbhângan amal manabi bhâdhân kaulâ è dhâlem tèmbhânganna ghellâ' manabi berrâ'ân, maka èngghi ka'dinto maka ngaollè dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor bhâdhân kaulâ èngghi ka'dinto bhâdhi ngalamè dâ' ka sirat, otabâ èngghi ka'dinto tètè. Sè ka'dimma tètè èngghi ka'dinto di antarana ujung A dâ' ka ujung B, maka èngghi ka'dinto è bâbâna panèka aropa'aghin termasuk adzab Allah, otabâ èngghi ka'dinto sèksa Allah, otabâ sè aropa'aghin narakana Allah. Sè ka'dimma è dhâlem sirat panèka, otabâ tètè, sè ca'èpon dhâbu èngghi ka'dinto alos, sapertèna alossa obu', termasuk tajemma èngghi ka'dinto, tajemma lebbi tajem dhâri silet otabâ peddhâng. Wallahu a'lam, èngghi ka'dinto kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka è dhâlem tètè ghellâ'. Sè ka'dimma sabellunna nyebbrang hamba Allah otabâ kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, manabi orèng-orèng sè padâ iman dâ' ka Allah, panèka èngghi ka'dinto jumambâr. Amal solehna èngghi ka'dinto bânnya', tèmbhânganna èngghi ka'dinto berrâ'ân, èngghi ka'dinto bhunga, mowana berseri-seri, kalabân untuk, kalabân ngadhebbhi tètè sè enga' obu' ghâpanèka, tajemma èngghi ka'dinto saperte èngghi ka'dinto tajemma peddhâng, tapè kalabân perumpamaan panèka, wallahu a'lam, panèka manabi lebbi tajemma. Anèka termasuk bhunga manabi orèng mukmin kalabân ngadhebbhi tètè ghâpanèka. Tamaso' jhughân, mon orèng mukmin kaangghuy nètè dhâlem hal ghâpanèka, ca'èpon èngghi ka'dinto karo èpadhâ'aghi bân orèng akeddhep, panèka ampon dâpa' dâ' ka tojjhuwân, dâ' ka finish dâri start otabâ berberangkatan, dâ' ka finish sè ampon ètantowaghi dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, anèka padâ bân karo akeddhep, anèka ampon dâpa'. Anèka manabi orèng mukmin, orèng ka'dinto ngalakonè katakwaan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi sabhâligghâ, orèng-orèng sè ampon èsiyappaghi, orèng-orèng sè ta' iman dâ' ka Allah, orèng-orèng èngghi ka'dinto sè kafir, sè ingkar dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto padâ ngabudhu sadhâjâna. Èngghi ka'dinto aserro sadhâjâna. Sabâgiyân dhâbu èngghi ka'dinto, "Ya Allah, pabâliyaghi abdhina kaulâ cè' tako'en kaangghuy nètè panèka. Pabâliyaghi dâ' ka dhunnya, ya Allah. Kaulâ pas ngalakonana asholat, ngalakona èngghi ka'dinto zakat, bhândhâ-bhândhâ kaulâ ngalakonè kaparduwân-kaparduwân sè dâri ajunan." Kalabân èngghi ka'dinto cem-macem orèng-orèng sè ta' iman panèka, kalabân raut wajana ca'èpon èngghi ka'dinto kalabân messu, otabâ èngghi ka'dinto kalabân merengngo tor jhughân salaènèpon. Kalabân è dhâlem bâdâna untuk malintasin sirat ghâpanèka. Kalabân dâri kènè'è, ma' napa molè kalabân dâri obu' èngghi. Jhâ' mon sè koca' tètè ènèka, mon pon dhâddhi dâri perrèng, mon èngghi è dhunnya, mon ghi' ajhâl-ghunjhâl nèka pon la tako'. Napa polè èngghi ka'dinto sè sanget alos è dhâlem bâdâna tètè ghâpanèka. Maka orèng-orèng sè ta' iman panèka bânnya' sè ampon nangès, otabâ èngghi ka'dinto sè bâdâ sè ngaserro, bâdâ sè ampon ngadhu-du'a du'a kaangghuy èngghi ka'dinto abâliyâ dâ' ka dhunnya polè. Panèka è dhâlem bâdâna tètè ghellâ'. Kalabân manabi, kalabân sabâgiyân riwayat èngghi ka'dinto mon orèng sè ta' iman ampon ollè sacengkal otabâ napa, samèter otabâ sadeppâ, èngghi ka'dinto ampon bâdâ sè ghâgghâr. Bâdâ èngghi ka'dinto terros polè pas ghâgghâr. Bâdâ sè katengnga'an polè èngghi ka'dinto ghâgghâr. Bâdâ sè ampon dâpa'a ka finish èngghi ka'dinto ca'èpon panèka bâdâ sè ghâgghâr. Anèka tergantung dâri amal otabâ kalakowanna bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, èngghi ka'dinto ghi' sehat otabâ ghi' bâdâ è dhunnya, otabâ bhâdhân kaulâ sabellun ènasa' oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, panèka èngghi ka'dinto tergantung dâri ghâpanèka. Tor jhughân èngghi ka'dinto bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bhâdhi ènyadilin, otabâ èngghi ka'dinto bhâdhi èbitong amalla sadhâjâna, tamaso' èngghi ka'dinto amal-amal sè rajâ otabâ sè kènè', èngghi ka'dinto panèka ta' katèngghâlan mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ èngghi ka'dinto ta' mempunyai kakowadhân kaangghuy mambantah dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' ka para malaèkat è dhâlem bâdâna bitongan amal ghâpanèka. Karana è bâkto ghâpanèka jhughân colo' bhâdhân kaulâ sareng kasarra anèka èkoncè. Èngghi ka'dinto sè ka'dimma sampon èdhâbuwâghi bâdâ è surat Yasin dâlem Al-Qur'an, "Al-yauma nakhtimu 'ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Al-yauma, è dinana ghânèka, nakhtimu 'ala afwahihim, maka èkoncè sadhâjâ colo'na bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ panèka. Al-yauma nakhtimu 'ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Maka sè ngoca' èngghi ka'dinto tanang duwâ'ân bhâdhân kaulâ sareng sadhâjâ. Sè ngoca' panèka tanangnga, karana manabi colo' tantona mè' ghi' bâdâ napa dhâbu-dhâbu sè lècèk, otabâ èngghi ka'dinto sè ta' jujur è dhâlem bâdâna sè'èn. Maka èngghi ka'dinto sè Napa sè ngoca' panèka tanang bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Wa tasyhadu arjuluhum, jhughân sè nyaksè'è panèka tanang, soko bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Dhâddhi sè nyaksè'è tanang sè ngoca', maka sè nyaksè'è panèka soko, èngghi lerres è dhâlem hal ghâpanèka. Bima kanu yaksibun, kalabân bhârâng sè ampon akasab otabâ alako bhâdhân kaulâ èngghi ka'dinto ghi' masa è dhunnya. Mèla ka'dinto jamaah dzikiran sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ampon taat dâ' ka Allah, sè ampon taat dâ' ka Rasulullah. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sareng sadhâjâ selalu mendapat hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngollè karidhoan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor samoghâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ kèngèng syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, otabâ pertolongan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. È bâktona sobung ong-naongan, manabi bhâdhân kaulâ cinta dâ' ka Rasulullah, lebur alampa'aghi dâ' ka sunnah-sunnahèpon, fa insyaallah bhâdhân kaulâ ngollè syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Saka'dinto sakonè' dhâri bhâdhân kaulâ, manabi bâdâ kakhilafan, anyo'ona ma'af. Tor moghâ-moghâ ponapa sè ampon èsampayaghi, manabi bâdâ bhendherrâ dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, manabi bâdâ kakhilafan èngghi ka'dinto betul-betul dhâri bhâdhân kaulâ. Kalabân èakhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.